Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji kali ami Naga history te kunba figure, individual khan hoile bi, group khan hoile bi, ki contribution thakise, aro Naga independent cause karne ki kuri kena ase, etu para tok ami sari na janibole mon thaka la tu aro manu khan ke bi kobo, ena bhabna kuri na etu laga motive para aji kali ami etu video banai kena ahi ase. Tu incident hoile bi Naga laga history te India khan para kinaka Naga manu ke torture kuri na ase, etu tu recorded tu unrecorded hi bishi hobo. Hoile kunba recorded thaka laga, sob manu para bi najane na thaki ase. Aro janile bi aro ekta incident para bi manu ekjon para bi complete history bi najane. Etu para ami koi thaka laga etu bi complete ena bi nohoi. Hoile bi ami ki pai ase etu tu ami para tok share kuri kena manu ke bi familiar hobo dibo. Enaka laga bhabna. Kile etu tu ami khan school khan syllabus te bi nakoi Naga history tu. Tu etu tu ami Naga history jania laga kotha nohoi kena ami bi puri kena jania para hi, etu tu janibo dibo lage. Enaka laga bhabna te etu video banai ase etu laga concept te. Tu Naga manu tu initial te 1947 te Naga independent declare kurise hoile bi, unfortunately, etu India khan para bi etu regard nokura hoise, acknowledge nokura hoise. Aro alak country khan para bi Naga independent tu acknowledge nokura para ami khan etu independent tu celebration kuri na ahi ase hoile bi full fledged in kuribo napare na aha time te aro India khan para bi khel kheli kena Naga manu tu divide kuri di kena ahi ase. Etu laga time te 40s para loi kena 1960s, 70s tok te Naga manu tu sob tu nation worker nishina thakishe. Sob laga contribution thakishe. Bacha, chukri, chukra, bura, ama, baba laga kotha nohoi. Hoile bi Naga manu tu sob manu nation cause karne kam kuri thakishe mili kena. Etu kinaka kuri kena hoile bi nijor para ki para ase etu te modot kuri. Kunba badan thik thak ase physical para kuribo, kunba tai ki para ase etu para modot kuribo. Tu tax as a tax nohoi kena poila tu manu para hi contribution kuri na nation worker khan ke pali thakishe. Etu time te kiman torture kurishe India manu para. Etu time te kiman sacrifice kuri kena ase. Etu recorded tu unrecorded hi bishi ase. Hoile bi etu khan laga mojo te recorded thaka laga etu incident khan hoile bi, personal life te hoile bi, general te hoile bi, tribal te hoile bi, bosti te hoile bi, massacre khan, rape kura khan, ki ki hoile bi ami khan aste kuri na ekta duita etu 1956 phane para loi kena 64 tok te peace accord sign nokura mojo te Nagaland te ki thakishe etu olop olop hoile bi part part kuri na ami khan discuss kuri na jabole laga bhabna kuri ase. Etu para aji bi ekta incident happen hua laga ami khan discuss kuribole ase. Ekta incident ami khan kahani kuribole mon ase. Bishi mon bikha laga. February 24, 1957. Thanda time thakishe, obviously Nagaland te tu bishi thanda ase. Thanda time hoile bi early morning te Mayang Kokla, Kikamungba aro Markaba tahan tinjon Naga army khan ke modot kuribole, tai khan camp set up kuribole thaka para, tai khan ke modot kuribole laga ni ulabole bosti te ready kuri na thaka time te. Etu time te bi traitor khan thakishe, bosti manu laga majo te bi, India army khan ke chutu mutu kiba ekta para tai khan khushi kuribole laga karne kuri kena etu ami khan laga ki activities ase, Naga army khan kote ase, aro kun para support kura ase, etu khan koi dia manu bi thakishe. Etu nishina etu bosti te bi thakishe. To Ungma village te etu morning tu tai khan Naga army khan ke modot kuribole jabole ula time te para Jat regiment khan para tai khan laga ghor tu round kuri kena thakishe. Eneka kuri kena age te para hi tai khan tu information thakishe already. Etu para eku interrogation bi thaka nai, ahina tai khan ke surround kuri loise, tai khan ke mara start hoise. Jat regiment laga officer commander tu Trilok Singh thakishe. Aro tai para command kuri kena ahi kena tai khan ke interrogate bi nokuri kena tate jaga te para mara start hoise. Eku kotha bi nai, enaka kuri na at least 15 minutes nishina tu tai khan ke rifle bolt para aro army bolt para mari kena, tani kena ase. Ena mari thaki kena tai khan laga badan bi, kapra khan bi almost half naked hoi jaise. Bhanga bhangi kuri di kena, tana baji kuri kena. Aro tai khan bi badan bi ekdum pura bleeding kuri na start kuri na tai khan mari na rakhi dise. Etu piche te some 100 yard Ungma village tai khan laga church thakise. Etu church compound osor te tani kena loi jaise. Bosti manu bi eku kuribo napara tu Jat regiment khan etu company ahi kena tai khan rifle cock kuri kena point kuri kena rakhi loise. Eneka kuri kena tai khan tate loi jaise church laga bahar te para. Ekdum inhuman kam kuri kena ase. Etu Mayang Kokla tai ke ekjon para ekjon, ekjon para ekjon, ekjon para ekjon kuri kena etu church laga bahar te para hi bosti manu sob laga age te aro Kikamungba aro Markaba tai duijon laga age te para hi Mayang Kokla ke rape kurise. Pura manu gun point te thakise. Sabo napari kena tai khan laga face turn kuri kena kandi kena bohi thaki ase. Eneka time te aro aste kuri kena Mayang Kokla ke tani kena church bitor te loi jaise. Eneka kuri kena Kikamungba aro Markaba tai duijon ke loi kena anise. Tani kena gun point kuri kena tai duijon ke etu Mayang Kokla ke sexual intercourse kuribole force kurise. Hoile bi tai duijon para plead kurise, kandi kena, "Ami duijon ke iman tok kuribole nadibi. Ami duijon ke etu sin kuribole nadibi." Morom para eneka koi thakile bi, etu khan para gun point kuri kena, threatening kuri kena, etu duijon para bi intercourse kuribole dise. Tai duijon eneka hoa piche te mari mari kena tai khan tinjon bi eki logot bandi dise, aro suku bon kuri kena ekta jaga te loi jaise. Ketia tai khan laga suku khuli dise, etu time te tu army laga camp te ekta cell te bandi kena thakise. Eneka kuri kena hi tate para tai khan interrogation tu start hoise. Eneka kuri kena rati ahise koile aro army khan para etu Mayang Kokla ke tani kena loi jabo bahar te para, aro tai khan aro tate bi rape kuri thakise. Eneka kuri kena aro day te bi etu continue jai thakise. Third day aha time te Markaba, the GB, tai khan majo te tai hi sabse oldest thakise, tai gaonbura thakise. To tai ekdum wild animal khan para hala kura nishina scream kura laga start hoi jaise. Aro tai laga sense tu kam nokura hoi jaise. Etu piche te tai ketia bi etu laga etu bimar para tai recover kuribo napara hoise. Eneka kuri kena Markaba, gaonbura Markaba tu etu laga bimar para tai laga mokos, tai laga dimag biya hoi ja tu etu recover kuribo napare na pagla manu nishina kuri kena tai morise. Etu kahani kuribole laga bhal lagya laga para etu kahani kura laga nohoi. Hoile bi ami puri kena etu author para likhi na thaka laga te ekta point ami note kuribo para laga etu base para he ami etu laga video tu banai ase. Etu tu ki ase koile, etu author para note kuri na thaka, ketia tai jai kena Mayang Kokla ke interview kuribole jaise, etu time te tai para koi kena thaka tu, ami iman dukh dukh kuri kena thakise koile kun para bi ami laga halat hudi kena aha nai. Hoile bi aji apni para etu kahani hudibole aha tu ami tu bishi fortunate hoise, ami khushi paise. Kile etu laga rati, etu laga din, etu laga incident loi kena Mayang Kokla tu rati te bi kandi kena uthi thake koise. Tai din te bi utu khan laga shakal dikhe koise, tai laga entire life te. Aro tai guma time te bi tai laga suku te utu khan ahi. Aro din te bi hosa nishina utu laga din tu tai laga face te ahi kena tai life te peace of mind tu thakai nai tai. Eneka kuri kena utu laga pain para tai ke torture kuri kena life tu jai thakise. Hoile bi ketia author para tai ke log pai kena tai etu ki incident hoise etu sob tu narrate kuribo para piche te tai para koa tu, etia tu ami laga burden, etu ami laga pain tu apni ke koi dise, etia tu ami tu peacefully moribo paribo. Eneka koina thaka la note kuribo parise. Ami etia kahani kura laga tu etu tu any simple ekta etu point thakise koina mention kura laga ase. Hoile bi etu laga pain tu ami yate etu video para express kuribo napare. Hoile bi etu Maying Kokla tu tai authorize di kena tai laga story tu publish kuribole dia para etu ami khan laga age te ase. Etu nishina, etu para bi biya Naga Hills te kiman maiki khan ke torture kuri kena, rape kuri kena, molest kuri kena, murder kuri kena ase, etu tu unnumber ase. Mura khan tu murishe, hoile bi kun khan survive kuri ase, tai khan society te thakibole laga karne bi, etu khan tai la privacy karne bi, eku etu khan bi recorded kuri na thaka nai. Aji tu ami khali maiki khan ke kenaka dukh kuri kena thakishe, khali ekta Maying Kokla laga nam loi kena ami khan aji discuss kuri ase. Enaka thakishe de koi na story ekta kobole laga karne nam loi kena tai laga story khata para koi ase. Nohile tai laga story apni khan para bi hosa para etu kitab te ki ase etu purishe koile suku pani giri ase. Mon nopunche, gumabo napara laga bi story ase de. Hoile bi ami tu etu sob kobole laga ami courage bi nai hoishe. Hoile bi tai laga story loi kena iman tok dukh kuri na thakishe koi na etu laga kahani apni khan ke share kuribo mon ja para etu video banaishe. Etu video nishina ami khan etu mass massacre khan hoile bosti khan julai dia la hoile bi 1956 phale para loi kena 64 tok te kinaka thakishe etu ami janibo para tok tu ami khan ekta ekta discuss kuri kena jabole ase. Aji laga video laga motive tu maiki khan ke rape kurishe etu laga kahani ko laga kotha nohoi. Hoile bi etu ki karne ase koile etu laga time te tu Naga Hills te tu nation cause karne kam kura para hi India khan para etu ke torture kuri kena eneka laga kam kuri thakishe. Etu para tai khan laga sacrifice tu hawa te vanish hobo nadibo lage. Hoile bi etu tai khan laga sacrifice tu ekjon ekjon laga pain tu count kuri kena ami khan bi tai khan laga legacy tu age loi jabo lage. Itya Naga manu tu kile tax dibole mon nai hoishe? Aro itya tu tax karne kile Naga manu underground kuri kena boha khan para torture kuri kena, threaten kuri kena tax collect kuri ase? Poila tu tax, as a tax nohoi kena as a donation kuri kena hi kam kuri kena modot kuri kena khabole di kena kam kuri thakishe tu hosa laga kam kuri thaka para. Hoile bi itya tu hosa laga kam kura manu tu komti hoi jaise. Poila Naga sovereignty, Naga independent declare kuri kena kam kuri na aha laga ideology te tu nai hoi jaise. Tai khan laga pain etu khan tu sideline kuri di kena ami khan etu sovereignty nohoi kena nijor laga independence karne kam kura laga hoi jaise. Aro tai khan laga sacrifices, tai khan laga kam tu pauri jai ase. Etu para ami laga motive tu Naga manu laga history tu jani na ami khan school te para purai dia nohoi, etu para bahar te ami khan ekjon ekjon ke jania laga etu koi kena encourage kuri Naga manu laga sacrifice, Naga manu laga pain aro Naga manu laga struggle tu kinaka ahishe etu bi janibo dibo lage koina etu laga motive te banai ase. Aji laga video tu yate para khotom kuri ase. Jodi apni etu video tu informative aro knowledgeable ase koile like, share aro subscribe kuri dibo.